Club Junta, building better Africa. Alipo anthu ena amaona ngati akakhala kuti apeza ndalama, amaona ngati mulungu kulibe. Ndi uchisiru weniweni kumaganiza kuti mulungu kulibe, kumapanga zoyerekedwa ndi ndalamaso zokuba. Ndi uchisiru weniweni kumaganiza choncho. Ndafuna ndinene pano kuti aliponso ena zisiru zina za mchipani cha MCP zimene zabayiba ndalama nthawi imeneyi, imene zalemeramu, imene zakulira mimba masiku amenewa, akumaona ngati Amalawi ndi zisiru kwambiri. Kumaona Amalawi osauka ngati iwowo ayandikana ndi mulungu kuposa anthu osaukawo. Ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti ziko lino lapansi palibepo chinsisi, ndipo china chilichonse chochitika mulungu amachiona. Izi zachitika zulo ku NFRA, zikuyenera kuti zisegule maso ainu makamaka MCP amene mukumaona ngati inu ndinu osogola kwambiri kuposa mulungu. China chilichonse chimene mukuchichita mulungu akuchiona, ndipo musaone ngati ndinu madolo. Muzifunse mafunso kunena kuti kodi chimene chikuchitika ndi chani. Every move imene ikuchitika za chinsisi zonse zimene ife tikuchita zikumaululika, chikuchitika ndi chani. Muzifunse mafunso ngati amenewo, muziwe kunena kuti Prophet wina Sabawo adanenapo kunena kuti ulamuliro wa Chakwera mulungu adauchita reject. Ndipo mutafuna mutapanga motani, mutakakamiza motani, koma mulungu anachita reject ulamuliro umenewu. That is why china chilichonse kaya mube ndalama zikuziwika, kaya mubere mavoti zikuziwika, mukakonza ma 5 kgs aufa kuti muzikapereka kwa anthu zikuziwika, zogula mavoti zikuziwika, zogula chanzika zikuziwika, china chilichonse chikuziwika. Muzifunse mafunso amene yakuti kodi zimenezi zikuchitika chifukwa chani. Mulungu ndi woopsa kwambiri. Komanso zimene zachitika zulozi ku NFRA kumene kwapezeka ma ID wochuluka kwambiri, zikuyeneranso zisegule maso inuyo anthu osusa, zipani zosusa zonse muno Malawi. Komanso ifeyo Amalawi akufuna kwabwino kunena kuti pali zochitika za chinyengo zambiri zimene zikuchitika, zimene mwaona zija ndi pang'ono, kuli zambiri zimene zikuchitika ndi cholinga kuti ulamuliro umene mulungu wauchita reject ubwererenso pa mpando. Koma ndi soka lalikulu kwambiri kunena kuti ulamuliro umene uzabwererenso pa mpando, chifukwa azaona mikwingwirima, azaona zoopsa zimene sanazionepo pa moyo wawo wonse, ndipo azachita regret kwambiri. Ndipo ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti mukapitirira ndi khalidwe lanu limeneli lofuna kuwatenga Amalawi ngati zisiru, kumapusisa Amalawi, kuwakakamiza Amalawi kuti iniyo mukhalebe pa mpando, Amalawi asakukufunani, ambiri inu mufa. Ndipo ndikusimikizireni mulungu waja amene ndimamuziwa ine akukanthani, akubandulani. Mulungu waja amene ndikumuziwa ine, mulungu amene ndikumuziwa ine even anamutumapo mwana wache ndikukatibula anthu muchalichi, ndikukakhudumula anthu muchalichi, ndikukalambwaza anthu muchalichi akupanga zopusa. Iniyonso inu Achakwera ndi ma ministers anu ndi anthu anu onse amene mmacha kuti ma activist, muphedwa ndipo muona mkwiyo wa mulungu akukanthani, akutembenukirani, mupanika. Chiseko chimene timanena ija kuti chiseko chakupanani, apa sopano pafika pa zipi ya palisani ndi imene yakupanani. Zipi ikapana olo kuti upite kusogolo ndi peni yoopsa, kupitaso mbuyo ndi peni yoopsa. Munayenera kumapanga zinthu zanu with caution. Choncho musanamizidwe ya Malawi, izi ndi zisiru. Kutero kwabwera ndi ma statement osiyana monga mene mwaamvera zulo lija, kumanena kuti kumene kuku akunali malo amene timasungirako ma ID. Inu zisiru kwambiri. Kodi kumene kuja ngati mmasungirako ma ID,
ngati kunali ku warehouse ndiye nanga matebulo aja amafunako chani, mipando ija imafunako chani, popeza kumene kuja kumachita kuoneka kuti anthu akugwirako ntchito. Sizikutengeranso munthu wokuti anaphunzirapo sayansi ndi akatiuze ife zofunikirazo. Aliyense olo ngakhale mwana wa standard 1 atangofika kumalo kumene kuja akhoza kuziwiratu kuti kunoko kukuchitika za chinyengo. Ndiye zisiru zina zikabwere ndikumakachita justify malo anowa palibepo china chilichonse chimene chikuchitika cha chinyengo kunoko kuti kungofuna kuti tizisungirako ma ID. Sopano ngati mmasungirako ma ID bwanji mmasungirako alilongo yokha, nanga ma ID ya madera enawo simunasungireko bwanji? Amalawi mukuyenera musegule m'maso mwanu, makamaka inu a opposition, andi kumene kujako simunangoyenera kupita iya, munayenera mpiteko ndi achitetezo, mukayikeko achitetezo, koma penanso mmanyenjera, ngakhale ma statement a ena koma adapo kuti awaso akulankhulaso mofasa chonchi, kunali kubandulana basi, palibepo iyere yamasabakatani kung'ambana, osamanyengerera anthu iye. Pali anthu ena chamafuna azilitenga ziko lingati ndila amayi yawo, ziko lingati ndila ambu yawo, ziko lingati ndila atatu wawo, ziko lino ndila Malawi, ndipo aliyense ali ndi ufulu olankhula mu ziko laje, aliyense ali ndi ufulu otenga nawo mbali muzochitika za ziko laje. Izi zikuchitika zindikuuzeni muziwe abale anga, zisankho za 2025 sizisankho, ndipo mukanakhala ena oganiza zisankho zimenezi zikanangolephereka. Inu a opposition muonesese kuti mutolere maumboni alipo kale, mupite ku khoti, zisankho izizi ziyambireso kawiri. Tikunena pano anthu ochokera kumangochi, Nsanje, tingoti madera wonse amene anali mu phase 3. Tikunena pano anthu ambiri kuchokera dzana litali sanalembese, kupita pa center ndikumakauzidwa kuti machini athu sali bwino, anangoyigwira network yo ndikuyisiya kumene kuja kulilongwe kuja ndikumapanga kumene kuja ma ID kumene kuja ndiye amatheka, kumene kuja ku NFRA kuja kuchinsisi. Kodi akanakhala kuti zimene zijaza kupanga za chilungamo, akanakakhala kuthengo ngati kumene kuja ku warehouse kwa Chimanga, kumene kujako kumakhala Chimanga, kumasungidwa Chimanga, kungasungidwe ma ID. Chabwino ngati akunena kuti zimene zozo ndizoona, bwanji sanayitane azipani nonse ndikumakachitira umboni kuti ife tikupanga kunoko ma ID, tikusunga ma ID. Musanamizidwe. Ndizomvesa chisoni kwambiri kuti kuli anthu ene omenyera maufulu amene akudziwaso kunena kuti ziko lino anthu akuzunzikamo koopsa, kwacha ndi ingogwesedwa mwa ujene mwa chinsisi, zinthu zikudula deire, anthu akuvutika, ana asukulu kumakuimbira foni kumamva chisoni kuti inetu ndilibe school fees. Ineyo ati loans board ikungoanamiza ana mukapita ku Chansa College kumva chisoni, ku Polytechnic, ku Zuzu University, akakhala ma private colleges ndechi nyanyi Malawi muno zinthu sizili bwino. Mankhwala muzipatala mulibe, fetereza kulibe, chakudya kulibe, china chilichonse chinasokonekera chifukwa cha anthu okuba wawasamamva. Tikunena panopa pali ma ministers ena awiri akukanganirana ndalama za kuchiteze prison. Kutero maula ija izasamuka posachedwa pa akufuna boma limange prison ina kuchiteze. Tikunena pano munthu minister wina pogwirisa ntchito mphamvu zache walamula kampani imeneyo ya ma Chinese kuti ipite kusoguboma ikamang'ale ikanene kuti zinthu zakwera ndi inflation, ndiye tikufuna mutiyonjezere 11 billion. 11 billion imene yati ikhale pamwamba yache ya iyeyo. Anthu okuba muona posachedwa pompano mkangano pakati pa ministers awiri, ananchidwe ukhaokha onene pangati ananchidwe mimba zawo zikulu akukanganirana 11 billion. Akufuna kuti 11 billion yo iyenjezeredwe pa contract ya ma Chinese kuchiteze prison. Kutero koso wina akufunanso agule pa maula paja akukanganiranaso ndalama zina. Kodi tu ziko la Malawi ndi ziko lomvesa chisoni kwambiri. Palibepo chimene chimayenda muno Malawi kupatula kuba. Anthu amene waandale wakutero akukhalira mboma mu kufuna kumabamo ndalama.
koma mulungu aja amene ndimuziwa ine akubandulani muona. Mulungu amene ni mulungu wadzatheka bwanji, ndipo sangalole kuti amalawi azipitirizabe kusauka, azipitirizabe kuvutika mu dziko lawo. Inde mbuyo mwanthu amatola na asusa, kumatola na asusa, koma boma ili la nyanya kwambiri. Kufika pa senta ina kupambana panalikule apo onse wasalima, kungoima kuthamangiridwa ndi azimayi. Ifeso mutigule chanzika chathu, ifeso mutigule chovotera chathu, kusonyeza kuti pali za chinyengo zimene zikuchitika muno m'Malawi. Chonje ino a opposition asakubwatike ni bodza, anthu amene ajawo agwidwa ndi mwana wa kukhonde. Zimene zachitika zija ndikuyaluka, kutamba masana, anthu akuona, ndeza achitikira anthu amene ajawo. Ndi uchisiri weni kumalankhula ma statement kumakhala ngati amalawi sanapite ku sukulu, amalawi ndi osazindikira, kumazithira mweniyo ngati kapena dziko lonse lino opambana ndi inuyo. Ndafuna ndikusimikizireni kunena kuti palitu zambiri mufase amalawi kutero pamene paja mulungu akulankhula, amene akuchita zimene zijazo akuchita zimene ja ni mulungu. Ndi Allah amene ujayo akulankhula, something big is going to happen in Malawi. Ndipo mundisimikizire amalawi, something very big is going to happen. Imene ijayo ndi matrela zichabe zachitika ku NFRA. Kuli simoko imene iti ichitike posachedwa pompano simoko. Inu ya opposition tandipezeni ine ndikuuzeni. Kuli simoko yokuti mukakangofika pamene pokungoti pa wina azikozera azingonjenjemera yekha chifukwa ndiye akhala kuti waononga mabiliyoni. Kuli za chinyengo apwitikizi ali kuno, kuli za chinyengo si matematiki machini ali kumeneko. Ndiye musamalire amalawi, musanamizidwe ndi zisiri zimene zizi. M'Malawi munomo ndi dziko lotembereredwa limene anthu aja asogolera chamango yang'ana ndalama, koma yeti anthu akuvutika kwambiri. Ndiyetu munyatu ali nyodo tu, chimene ziti zichitikezo munya muzangodabwa moto uli ng'ong'ong'ong'o, usi uli wa usi muzaziwa kuti mulungu siosewera naye. Mukapusa muzipita mmozi. Lero ndi ajatu anyamatanu mmatu maja kuti azitenga apwitika azipha anthu, ayamba kukhapa na okhaokha. Tinakuwuzani kunena kuti mbewu iyi mukuzalayi ndi mbewu yopsa, imene pamawa izakuvuteni, imene jandisaini yonena kuti a lot is coming. Bad things are coming on your way. Muzionatu anyamatanu kupita polisi kuti akateteze zinalephereka. Imene ijayo imachidwa kuti shobozobo. Shobozobo ndi imene muyona. Charagwe nde alinyodo tu alinyodo. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, TM Mabuka Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Club Junta, building better Africa.